Croeso nôl i Byw'n Iach. Fydd y fideo hon yn helpu chi wneud y gorau allan eich ymweliad a helpu cadw chi ac ein staff yn ddiogel. Rydym yn gofyn i chi peidio ymweld â'r canolfan os oes gennych unrhyw symptomau coronavirus, rydych wedi profi'n positif am Covid-19 yn ystod y 10 diwrnod diwethaf, mae aelod o'ch cartref wedi cael symptomau neu wedi profi'n positif yn ystod yr 14 diwrnod diwethaf, mae'r tîm prawf, olrhain ac diogelu wedi cysylltu a gofyn i chi ynysu, neu rydych wedi dychwelyd o wlad y tu allan i'r Deyrnas Unedig nad yw ar y rhestr eithrio. Gwnewch yn siŵr bod chi'n archebu'ch sesiwn cyn ddod i'r canolfan. Fedrwch wneud ar bywniach.cymru neu trwy ffonio'ch canolfan lleol. Mae rhaid gwisgo gorchudd wyneb wrth ddod i mewn i'r canolfan, yn y derbynfa, mewn unrhyw fannau cyhoeddus eraill ac wrth adael y ganolfan. Yn anffodus, ni fydd cawodydd nac ystafelloedd newid ar gael, felly dewch i'r canolfan yn barod i ymarfer. Cadwch at fesurau pellter cymdeithasol tu fewn a tu allan i'r canolfan. Mae yna arwyddion wedi gosod i helpu chi wneud hyn. Mae yna system un ffordd ar waith. Dilynwch y saethau glas. Sganiwch eich cerdyn yn y derbynfa i cofrestru am eich sesiwn. Gwnewch defnydd o'r gorsafoedd glanweithdra o gwmpas y ganolfan. Bydd toiletau ar gael, ond gyda capacity cyfyngedig. Gwnewch yn siŵr i golch eich dwylo. Bydd staff y ganolfan yn glanhau yr offer a'r cyfleusterau yn rheolaidd. Bydd gweithdrefnau glanhau newydd ar waith. Gwnewch eich rhan trwy lanhau unrhyw offer rydych chi wedi defnyddio. Defnyddiwch yr offer glanhau yn yr ystafell ffitrwydd. Defnyddiwch yr offer a peiriannau ffitrwydd sydd ar gael yn unig. Yn anffodus, ni fydd bob dim ar gael. Ni fydd ffynhonnau dŵr a pheiriannau gwerthu yn weithredol, felly dewch a diod eich hun. Gall eich allanfa fod yn wahanol i'r arfer. Dilynwch yr arwyddion yn y ganolfan. Cofiwch y gallwch gael mynediad i dosbarthiadau ffitwydd ar-lein trwy'n sianel YouTube a dosbarthiadau byw ar Zoom. Rydym wedi diweddaru ein polisïau ar y wefan cysylltiedig ac awdurdodau profi, olrhain a diogelu. Ewch i bywniach.cymru i'w ddarllen. O pawb yn Byw'n Iach, diolch a croeso nôl.